Ubwansu Gusii. Na ndo mwancho murigere begeta seni kya Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii ne kwege na kwana unanogendrete kwego kekima sokubwatia emiroberio yegeta seni kiga cyaragire Chinsa Isato cyabona mugoroba ekerongo kwarigania SMS Amayangu manya ina kwariganire asenchira ere yobikiranu karende tangan kegima teatranyore gatiari ngwariganire te asenchira yobinge batangani ase Gusii ngima Auta Nyamira na Kisii Igo nkwereneria abana bakareta magano ngambiyamo abayibori mbiyamo n'abari mbane bari tubwaterana no mu director w'esukuru pamoja na management aseri tukori akabere ni gochi skuru au imenyoro ngo rwa Gusii kigendrete go chengera machibu amaya ya matemu KCP mbato bokong okomi woko wana chisukuru na nini ko ndamwaga kire nyumba ndabaga kira lakini anyori musamalimu ya maseti amateye mokonyoro bokonyi bo kwagacherwe nyumba ko bwatkana ne mechando ebaetana inase ba kirembuya mono all of us should be involved in environmental conservation because environmental conservation is not only the work of government but all of us. Negetambokero kya bantu bonsi korenda mazingira tari ya serikali nigo babori wa bantu kwene kyangorenda bara mazingira chinga kichonsi. Ayamana ni yanda manko manche muri ngo kwariganire ngo manya senchira ere yobwikiranu asensemo ya Facebook endra gotanyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News ase website yeto naboko ya soma wetra ndizitv.www.ndizitv.net eri otogendre go sanga go sego kumanyia asenchira yobwikiranu na watka korwa se chinsinya chansi Petra Mokeira nero kene kya chipicha nerio gichawe kire asensemo ye manyiriro ni gotokubatirana nere Joshua Auta Retariane Everline Osero ngo kwarigani obe kogosanga na inche goika omwerio toko yachaka asenchera yobwekirano wase kalenda yo muroberio 0844 ase chiskuru cyo borosobono yabere kegoika omwerio asebono abanke baganirie okoroberwa wechskuru abuna chiabete chigokora ase chinga kibagenda kweroberia ase omuroberio muya OCBC skuru ya Ogembo Preparatory akubatkana na matemwa amanene KCP omwako yega anigo yarokanire gokoria buya kegima nakoba eskuru entangani anene ase orogongo rwa Gusii ekre bwate emini ya 397 ase bono aboroke kurwa ase skuru yo babiri bakogokera amachibwa ya Amayia ene chinga kichskuru au tiendrete go chengera ogokoria buya ase amatemwa yo awasumurike ito Mildred Mumanyi abakautarira eskuru yo ya Ogembo Preparatory eskuru ya kari egati eskuru chinda na gotwariganira rwatyo rwikirano magega ya matemwa amanene a KCP yo mwaka wechiribu 2023 gocokigwa abuli tkuligoro nigo chiskuru ao chigendrete guchengera amachibu Amayia ase abarokiwa boigo bagendete kogokera amachibu ayo gekonyora buna nigo abarokiwa emilioni eyemonu gutanye baisaransirete amatemwa yo yo mwelio a 844 Chiskuru chinyenge nigo chiakolete buya ase skuru yo monyene ya Ogembo Preparatory ime county ya Kisii ya kolete buya na koyeweka eskuru yo nambe yemo ase orogongo rwa Nyanza ne mini ya 397 buna omwalimu omanebwe skuru yo agotoerera twanyorera 419 omwana omutangani omwana wo mwali max 348 ne mini 397 yo to igenete ngani nditorabanta abatangani ase Gusii ngima Auta Nyamira na Kisii Igo nkwereneria abana bakareta magano ngambiyamo abayibori mbiyamo n'abari mbane bari tubwaterana
no director wa skuru pamoja na management. Chiskuru cha serikali boigoni go cha kolektivya ase skuru ya Kari Primary imeyanya ribari chache ya kolektivya ase yaligetie abana wetania chimibere na koirera eskuru yo konyora emini ya 316 eyo eyebegete ase kerenge kia kolengana ne chiskuru cha serikali. Last year we did well, this year we have done even better. Our top boy, as he has said, he had 400, but we had a total of 172 kids scoring over 300, and I think that's not a simple thing. And maybe I'll also note that the lowest mark that we had was 221, which is a normal curve. Gati abana balia bakolete bya ase amatemwa yo ase chiskuru echo nigo bagendrete kogokera amachibu abo ase bali no kugania kogendera na masomo abo ase abaibuli babo anene mono kurwa eskuru ya Kari DEP bamusabire omubunge bwenseme yo kurwa abo konyi goche ase skuru yo. Furaha sana juu nimepita nimepata max 419. Ningependa kuwashukuru walimu na wazazi na Mungu pia kwa mazuri ambayo amenifanyia. Nataka kwenda shule ya Kapsabet Boys na nifuta nataka kukaa Rosajo. The others, I want to encourage you never give up, but many of us have not passed well, but KCP is not the end of the road but the beginning of the highway. There is high school where we will work really hard to achieve our goals. Abana baito baitire boya birasi ndo bwati bisaine to gotabyo mwesimi waito sairi chanda konye school eto yakai ebirasi na kendi yonsi geto borete buna to itere buya ara seri abane geti banyara se bago chesagaya. Omoroberio 0844 nigo okorekana kubagokia abange ase kolende banchiranire omoroberio OCBC kolende okugani kwa abange nigo kolebuna abana banyare kubekwa ase ebirengo gose ranking elio komanya ase baberete. Omufumo yo KCP elire inje konkonyo recommend ase ngenjo ngotua manyoranga abana kwetoma bale ekera bamanyete ngango ngorangi bubale ko bale position gete lakini bono mutaro yondo yoboro kujanyore kanirenga mwana tari komanya sare. The 844 system was good at the inception because it had the practicals, it had all those things, but as we went by it turned out to be exam oriented, which I think the CBC is out to address, and hopefully once we are provided with enough materials and enough infrastructure, enough human resource, then we are going to produce children who can be dependent on themselves. Kuchenga KCP na waya renge biya kiaera nkoreta ya renge ranking, nkoreta ya renge grades, umwana roranga nkianyorete balente ranking na liera lete competition. Golipotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Miyamono muriketo Mildred Momanya se oroboti ororikanu eskuru yoboroso ya Kenya binge yotokase ward ya Kisutu Central me county ya Kisii nigo yagokeire Amayia matemwa a KCP asibabe teba waka egetambukiro yokomenta chipointe merongo ene na kianana gokinia emini yabo korwa 266 waika 315 awase omoro kemonene weskure yo aberega kokera egetambukire kyo nako batogia aborokia abaiboli naboigo aborokiwa asoko bwaterana nechimbo chingia korwa se aborokiwa tebire no bimono byabete biko ya kwenekiwa murikeito diponasanya norobotyoru Ensemble chiskuru chia banyene gokora buya asamatemu yekerasi kya 5 na 3 chiskuru chia serikali boigot chitigirima gam eskuru yoboroso ya Kenya binge nigo ya koletie buya. I scored splendid marks, that is 402. I at least expected this. For now, I don't have words to express my enthusiasm, only to thank the Almighty God for this. Nashukuru Mungu kwa kuwa aliniwezesha nikaweza kupata marks nzuri, nieneza endea shule nzuri. Nonya nabo ni gabaroki gwabwe banyara gusanga okugania kwabo eligo ikerania endoto yabo. Would like to join Nairobi School and I hope to pursue engineering one day. Pata marks 390. Nataka kwenda Kenya High. Abali muboigo bakorawa n'umwalimu munene Mr. Charo no mokonyo ye Emilio Ndeli nigo bagoka kiandagia 10. Ningwagranya sana mbiyamone kyanera tokonyira gocha ngake na baiboli kya we coordinated well ngake na bari masomo kibabwate bagatwikira sa eminute bwatere
Last year twabate mini ya 266. Mwaka utwamentre mpaka 315. Asante kwa kutembea nasi. Mmejaribu sana kwa kuhimiza wanafunzi wetu. Paka yule ambaye ndiye amekuwa nambari ya kwanza alikuwa amehimizwa ili apate hii mia. Ngongwa kera Bible ngambi ya mona senge nchaba cooperate na intu bakarete ndagira bana bari kwenda lunch abana bari koragera naiga eskuru egere bagende birasime mapema abarimu bari gocha bake weekend. Ensemo no kwenyorera engeria ya kirarituko asobokongu abaiboli nigo basangaya Chigasiana ni chikondango kora na mchengo yose mwana yako nyakobasa matukamanga saba balimu n'abana bamwabo bagufundisha jabano mwana takonyana marogo bali moigo nande asaye Chinsa chingi na njoyo nena korete kuruma ikana njana nyota maximum 328 igasi gonkore ni nyasaye ngwa uitaba bwatisi ikatujuta January nyasatu bwatsi nyakota konyore itoki toirechisu abana babona simuguchi kogenda mwekei mutangani nyasaye nabarorekanire nande monjore Kenya ebe ense y'umwando gusangani gitaseni kia Ndizi TV omwalimu monene niganyara kwerera ekerenga ekenene kiogokora okuya. Without the discipline intwale wekaga. Discipline is the key to success. Igabana bane bare kwero discipline from BB1 mpaka class 8. Umusamaria Josephat Sungura oyobeire kagusira aboroki gwa baiga nigo alieira yogochuko basira nainde asekirasi gia kianda nikisupport shule na shule zingine zote za Kitu Center. Naenda abana bali banya wata max kuchakira 350 to 402 korianyo watakuja kwa shule tutakaa pamoja kwa zile shule wataenda kelia kesungura nyore keke na bako ba hiyo ndio kitu tutafanya ilinda abana na baba kwenye warakera banya walichikazi na bakonya abana mna nyengo bakonya. So I wish you well abalimu, asante kwa kazi mmefanya, tutakuwa tukisikiana pamoja. Skuru ya Kenya Binge niko bono egokerete amachiwa yu asogete litukore goro asokanyole mini ya 315 ase bagote banga niko bamentire korwa ase mini ya last year ya 266 niko bono niko basemereti abana bagochikokora bya naende ase kerengo bagochigoswa ochakira umwako gochekera barande ekerasi gia kianda ulipoteria Ndizi TV korwa ase ward ya Kitutu Central egotoka Amayia County ya Kisii elitaria Nedipon asanya Miyamano murikito dipona asanya se oroboti orurikiranu nigo moro kyo munene bwa skuru ya Embassy Academy abeirega kwene kyabuna nigo babegetembero biremekiranu iyo korabuna umuroberio CBC obere ko gwikiranu ase skuru ya niga yakwa natinga kipaganderete gochengera amachibwa amaya ase skuru yo awase omoro kiwa omotangani kuru ase skuru yo abwate max 410 noyo mwero gotwara max 303 asibabwate emini ya 375 asabiriga wakambia muno uchiase aborokia abaiboli na boigo aborokia umulika itapol narisa kama naikirana skuru ekero chisukuru chigenderete gochengera amatokeo ayua bwato getwa bwigoro yekrasi kya 5 na 3 nigo eskuru ya Kisii Embassy Academy nero etaratigwa maega ase ogochengero kuo. My name is Obed Omonyi from Kisii Embassy Academy. Today I'm very happy. Although my expectations were higher, 438 was my expectation to break the record of this school, but although this God's plan, I am so happy to be the top student in Embassy. First of all, I thank God because all of this would not have been possible without God. As much as I scored 409, I expected much more, like 420 and above. Ise Obed Monyoni niga sango mogokoe ase airaneria skuru mbuya mono nakosemeria buna umwana oye nkwegendereria na masomo. Asa marieta nkoruko mubasta Joseph Omonyi Orwaru nigonde no mogoko monene ase ngencho yogokora buya ku mwana Obed nyasao mokonyire nainde obeiro goterere skuru ya Stare Boys for a long period na bonde no gosemeria nga nyasao yokoigora chinchera na igore no mwana yagendere na masomo aye igongo ogetekerage ase ngencho skuru yaito ye Embassy ekiagera bakonyiro mwana oyo onyarire gokora buya. Kinanga Marwanga, I'm a parent here at Kisii Embassy Academy in Kisii.
I had a candidate who scored 388. I'm very much happy about it, and I know he's going to get a very good national school. Korengana n'umwarimu munene umukia bw'abarimu amona baiboria negento kererete eskuru eyo gokolia buya. Asama leta nkuru kwa Enoch Murira. Litangani kabisa ngo muhakera Nyasaye ngambi yamono. Asama tokea maya atoete ase skuru yaito ya Kisii Embassy. Last year etwabwate mean ya 367 bono twaigete 375 twabate mean deviation positive deviation of 8 na abaiboli bonse nko batebi ngambi yamono abaiboli baito babire bago support sana araboje abalimu baito babire bagosomia abana buya bakore syllabus mapema twachaka revision ya mapema ekene kikiagerira abana baito baitire and above all amasabana arabeire gento kiengeja ase skuru yaito gukwanera CBC nigo mwalimu monene atebire babegete emeroberio ao irekwena kiango kolia bare buya ase omoroberio yuo ngwakere Nyasaye ngambi yamona ase ngencho being the last slot ya 844 twanyekorira ase encherere yechinguru mono na intubune skuru yaito nigo twebangete na mangana CBC. In fact this curriculum was good, but we are even moving to a better curriculum. And that curriculum eye bago tanga nigo ya renge ya job seekers, lakini bone togo chiko so ase curriculum ya job creators ne skuru yaito ye pangire ntubwata mangana the modern lab, the modern library na ebirasi etubwate bire modern as per the government guidelines twabere to wepanga keregento kiabeire smooth na onye kohoti ya grade 7 ya kwenda grade 8 they have appreciated noko nakwo okugania kwa baibori abana betombiya bakorete nande toko semeringa abarimu bamentomo kimono abana baito baitan 14 kuripota ya Ndizi TV ncheria na Apolinaris Akama Muyamano Apolinaris Akama se orobotioro na baigo chiskurugorwa se kaunti ya Nyamira nigo chitatigiri magega se chikendrete go chengera amachibwa ya maya murikitkorwa se kaunti ya Nyamira job manki na bakwira chinga kiabene na gutarire gatie chikuru gatiabo eskuru ya St Albert Mukomoni eyo yabwate eminsko ya 353 asomoro kyumutangani abwate max 416 na baigo eskuru ya Our Lady of Mercy Ibara eyo yabwate Minsko ya 345 aborokia banene korwa se chiskuru echibere nigo barure okuboria gochia se abaibori kwenekia bunango bwatira na bare na baigo gosira umurobere OCBC asinonya nabo baboriri aborokiwa bali batakorete bya asamatemo yega gotakwa moyo kurende kogendera kubeko mukia nigo chisukuru chigendrete gochengera ogokora buya ase amatemo a class Isano na Isato KCP yo mwakoyo eskuru ya St Albert Mukomoni egotoka imebunge ya Borabu nigo batwara omochengo omonene magayokonyora eminia 349 Kennedy Moseti no mworokia omonene we eskuru eyo 400 and above, we had 3 students. And in fact, our first student got 416 marks, followed by 407. Our parents are really coordinated as well in paying school fees. And the community as a whole cannot be forgotten on what they are doing. asebasaba ogosira kurwa se abaraina basamali abaya elindego kinia ekerengo geskuru eyo nakogendra gokora buya like we could have the challenge of physical facilities. Remember, we have now gone to an era of CPC. We could so much wish that our leaders also give us some support. Our honorable members, our MCA, eskuru ya Our Lady of Mercy Ibara boarding omwana omutangani niga bwata max chimenye na Isano asebanyora eminia 345 omubaro w'abana nigorenge emia na batano nomo Sister Lucy gesare no mworokia omonene w'eskuru eyo mpiya tokalete abana barenge emia na batano no yomo abana abaiga bonsi mbaitete omutangani abwate chiminye na Isano
ogwanja Nyasaye na kubeka ukwegena ase Nyasaye na gutwara umusingi omuya ase Nyasaye norongo changioli abana bokora buya. Ensemo yokwera kumuruberio o 844 nogochakiwa wa CBC aya naro babwate igongo semi abayiboli baitonga tiga bakora omukio manene erio banyare goikerania biri biraganeriwe ase omuroberio yoiga o CBC ekero gochaka okorerekana ng'ana egento getekere gekomu lakini gochibosio nabo bigocha kororoba. Ensemo yaborokio bakorete buya mborokia omogoko omonene ase gokora buya na kurwa obobisi bwo gokora buya. Secrets behind my performance was the support that we got from our teachers, parents, and also not forgetting the community. I got 395 in my KCP examination. Behind my performance is the commitment. I got 407 marks in my KCP exams. The secrets behind my performance is the support from the teachers and also having respect. Abayiboli mbagokera gokorobya kwa bana babo na kuiraneria abalimu mbuya mono. From previous years they have been doing well, but this year they have done wonderfully. These teachers are very much dedicated. I was shocked by teachers scoring almost all A's in mathematics, and mathematics is the subject which students fear most. Abana batakorete buya mbase emigwamba kwa omoyo asangencho amatemu haya talia. Nami pia nataka kusema ya kwamba kwa wale ambao hawakufanya vyema vizuri katika mtihani wao, si mwisho wa maisha na wanaweza kufanya vyema hapo mbeleni. Huwa tunaona ya kwamba kuna wengine ambao wanaenda shule ya upili wakiwa na alama. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mbiamono Job Maangi asoroba teroro ikirani kurwase county ya Nyamira ekero togotigana nayo nigo ikiombege tenenerete bintu byetane ni mwanyabanto National Environment Management Authority NEMA litukudia rero kyabake gutwara egeikaro negatia bagaka kurwase bunge ya bumachoge chache eriyo gukwanera emirubero au eyo erengete okorenda ebitwetanaine nigo baba kurokuboria ocha sabanto kugendera gusmeka emete ase obonge nabayokorende bitotanaine moyo gutanga makongu au ayo akoretwa kubwatkana nugonchurira kwerira umurikeito Julie Kerubo noroboturu ekiombe kenene getenenerete ebitwetanaine NEMA ritukoria rero nigo batwara omusangirikano netureti abagaka kurubo machoge chache iri gukwanira obochenu na emete muna mwanyabantu tubonete usimeka. We are here to talk about environmental conservation. His Excellency the President has directed that all of us should be involved in environmental conservation, because environmental conservation is not only the work of government, but all of us. It requires concerted effort. That's where we're here, to ensure that culture and communities are embedded in environmental conservation. We have made several agreements with these elders. And one of the agreements is that they are going to include environmental conservation as one of their main objectives. Bagokwana somo bagano ayamo Chinsa cha sameta nigo basaba kobali bo erimo asokorenda Chinsoko nebirubo amo noborendio buya ase bintu bitwetanaine ibe bibwatengeria enene ase mwanyabantu. I'm Director Environmental Services. I'm here on behalf of the Director General NEMA, Mamo B. Mamo, to join members of the community in promoting sustainable environmental management. So as you are aware, the mandate of NEMA is to innovatively and responsibly coordinate, supervise, and manage all environmental matters in Kenya for sustainable development. So we have one of the innovative ways of us to work with the local community is to engage a Gusii Development Council, who are the custodian of Kisii culture, which is very key in mainstreaming environmental matters. The number of nurseries that are propagating eucalyptus trees
And I think we can only be planted maybe in the hilltops and areas away from the wetlands. So Kisii County has quite a number of wetlands, particularly the swamp. Swamp areas are many. Some of them they were under the county government, but we know they have been encroached into in terms of human settlement, agricultural production, and also even constructing some of these developments which are coming up. You have heard some of the developments there focus on the wetlands. So Waiga egesako kia bosio ngetigire maega asaba guchikobwaterana na gusira asobomenyi no botwereru obuya ogosira gwebyagwa gati yabo na sebigori ao kanyora engeria. Kwa hivyo na sisi tumeona kweli ni kitu ya maana kwenda kushughulikia haya mambo ya eucalyptus itorego karibu na mito na vile vile wametukumbusha ni vizuri tuongee na watu wote, vijana, wazee, watu wote tushirikiane kwa kufanya mema katika sehemu hii yetu ya Kisii. Ingoripoteria etivite ya Ndizi ko Chinsa machabo machoge ninche Julie Kerubo. Miamana umurikeito Julie Kerubase orobo tiururikranu abasbati bebwatranete nigo bagendrete konyora obo seme goro yenchre yokurinda obo chenwabo naboigo obo chenu bwabana babo aboimoite asechinda chabo nigo murobero yigo bakokorekana asenyagetari ya Oasis specialist awase abasbati bagendrete gosegetwa kweneke bunango chakabare chikilingi chabo genkyo asenchre yemo yokoneke abunango kumanyabale obo chenwabo nawetanga korwase emechando au iyo irairire no nyamagimabo koba ase akungumuriketo Josephat Hamisi nigatwalganire toroboti oro nigo agendete koba omogoko omonene anene gocha sabasibati ababwateranitie kubwaterana no muroberi unyariko bokobekwa benene nyagitari Oasis specialist elio kwene na maigerio igore chinchira na bigo chindagera chia basibati ababoneta ko bakuria chingaki bebwateranitie etorega igaos okobaya la miss classes ni ya quintiles abangine bari bebwateraneti korwa mutenyo mutangane weko iwo mwae amafundisho ya la miss classes asina gitari ya Oasis specialist asabani na balito bwateraneti asibrasi byongo nyakana to gufundisha amafundisha maya kulingana na kitoko nyatuko lendo mwana ulitugoleti kurongo tenyo mutangane bakoyo kyanda amaigerio ajonigo aliengenjogo chia sabasibati abo asagenda takoba kobaenekeria obochenu bwabo naboigo gotwara obomanyi chingaki echi anene bagenda takoba koibwaterania classes echigango nyara chire batokonya twanyara kumanya in case of any complication chindagira tobwenete kuri au maybe na mazoezi aliata keira sababu banyarete kuibwaterania weka twakoli sabali Drasi liga tuigeliwa mafundisha mangi kudanje na bonda tebe ene ntunda yane ya gatatu tugo chikonyoro mwana mutangani na chitaba gankonyo yokabire boyo kubwatikana no botenana bwenya gitari ya Oasis specialist nigo baburirie abangi babasibati banyarako bagwesokia irinde banyarako bagwikirana asenya gitari yo kwenyorera amaigiria yo banyarako bagwesira asobugima bwabo kebochenu ari jabagara bali bebwateranete bali chinga au usichinze mo au bataranyara ku wikirania se class ya Oasis specialist once babere welcome to Oasis for the same classes abana bali bamindo batali wocha severini kibirebiga bachiche banyora amafundisho ngitoko lendo mwana imatotara iboru nane akituchi kumolendekera iboru gusangana daktari Mulunda Jacqueline niganyareko bakoerera ekerenga ekerene ekiokerengete abasubati balia bebwateranete confidence kwa yule ambaye anatarajia kujifungua. Tunapenda kusema tunataka wakuwe na positive experience wakati wanajifungua na wa transition into positive motherhood. Boigo nigo abasabati abanyareko bagwikirana asa maigeria yo
benyoreire obya bokomanya emechando ao yiko babwata abana kibare abake obuye bwate ndichiclasses echiga konyora bangine kera mwibwatire mutim uwa wanakuwa na different complications banyagitari barega yango twegeri bare kero bwate eshide yonse kero le bwatira niti na kyukolendo umwana oyu kero wichikomanyora kini kabwate litengia to nyora konyora umwana kuto hudhuria classes za antenatal clinic ni kwamba kama kuna complication yoyote bado tuko na maternal morbidity na kuto attend classes, hiyo ndo inaweza kusababisha tusipick out complication, alafu tunaweza mwishowe tunaweza kuwa tunapoteza mama ama tunapoteza mtoto. Kuripotera gataseni kia Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii, Literana Josephat Hamisi. Ni amate mokorwa se kenyoro kya nyagesure yo tokase wodi yabo maribai mebunge abunchare kaunti ya Kisii nigebwate ekyo ekogokera ne magega yo musamaria omuyasere tamoseti aweso kya na kurwa bokonyi bwoko gachira amate yo enyomba kubwatkana na makongo au ayo bawetra nigo bakokeregeta mukrekyo na kumwakira ngambye muno aseba mugani yako gendra gotwara enkoro yo gokonya bali batari kwenyara aswego baruro kubore ucha Abasamaya bandaba yakugendera wesokya nagokonya bari bachandigite muri Keito Brighton Makori no robot yuru amate yo bono nigo yanyarige kokera obokonyi obwo asiba motogiri dagrasi moseti asobokonyi obwo uno mugaka bwenge yo ombati nyalibo agotwerera era nirimbiya mono so minto moseti ase obokonya ngonyira iga senkeye aso mwana one nyalibo anyale kuma support tabate nyumba nimbato bokong okomi woko wana chisukuru na nini ko tinda mwaga chire nyumba ndabaga chira lakini anyale musamalimu ya maseti nanyale ko ngambia mono asobo konya rure ko senke na ndengo gandra ko mo sabanga agandra ko konya bali ba nabaroba bali mere bunanche nje nare merega abantu bali akonyire ko seba akonyiru omwana oyo gobera omutangani gokonya na ningo sabanya sae mbiya mono na nde mbiya mono ta konya agaoka agendera okonya abantu Veronica Moraha no yomo obabara ikurwa sekenyore ekyo asebono neranyarire kagotogi gitambo kirekyo ase Douglas anyarire gakwirani okoboko gochi ase chiamate ase ensemo eyo mwabeire mogotokonya ritukuria rero na mono bwarure ase yo minto maseti tokwirana ri maseti mbiya mono asenga nchugo twaro moyo bwanja tali bonse bakunyara gwikira na gokora ibintu binga bunebiga lakini nasenga nchiyo moyo rubwo mabera na ndasenga nchiyo kwerwa naira neri ngambi ya mono na abange babwato buremeru na mona sekenyoro gitu nebinyoro binde twarenge gusabekera agendrete kunya korengereria nga inkiabwanate guchikoba twango musabera nyasafi ngiya yo mubere no moyo elianyare kogendra gutware birengereri bibyo konya abandi eritunyare oskera sobwamo boigo ombati nihoterera buna enyombe yo nigo yarenge asabe kurende umusamali umyani gachina kuba obokonyi obwo enyombe ne na gachite yo bunyansi ende wono buno bunyansi bwachite bukabura na konya bo twere go tunyomba wono umusamali umya maseti nyale wankonya batekeri kokonya family ya Tom Nyaribo. In fact the situation of the house ya rengororo ndoche buna yarokanire bono nkagete nga Douglas Moset ebiago kola mate na akinete kiwangeke nena bana balenga batakaiga nere bono nywera bataka bamwabo ogende gotokonya ebintu bunebi nani ngagete nga omwana oyo no mwana bwatamagania maya kocho ndo yagente gokora nero nywire bonchari ntona konya muntu gotokonya buna oya takonya kwa gache nyumba bune nalo mucho yogo mucho mutaka abana basomere sita nyibute ngamba ko te form 4 wetero obogima boro bokongu support anja alengo lakini agatiweta kana nyumba na begwete bakwara bagutwe bune mbure gutwe nyingega ngate ngobara seri nyumba monyoro che nyumba ya rasu baiga asensemo yage siasa dedigiri magega azamenya bono banyarire baode abuna nani ko benyoria bamari baba minta banchari omuntu ogambe to mutangani kebati karwe torongo to ntwanya ko gamba
Kebiko bya George Mate kan to ko mo jana la cha kan bene sito mo jana ke na ke la ka. So I'm very happy. Nkumwakera mbuya tya Nyasamo konye. The ambition abuate Nyasamo konye akonye abanyonge barikero kende wanto kokonyo. Inere njire yemo abamenyi bawika bakonywa sinsemo aho anenekere birengo by'ubutaka wendete kwenekiwa sinsemo aho ime yense ya Kenya anene asorongo rwa Gusii. Ngolipotire taseni Candice TV koru sinsemo ya Bonchali Ledariane Brighton Makoli. Miyamano muriketo Brighton Makori ase orobo tiororikano abantu nigo bagendrete konyora amaigerio igoro yeringana rya Nyasaye anene igoro ye Biblia enchenu umurobiro okorekana litkoria rero ase kanisa ya Kisii Pentecostal imeye umuchio Kisii abayenu abanke nigo babawikirana ase omoyidoberio yo ase banyora obosemia no monoko boriwa gusasima Nyasaye bwekene chingakwigo abarande babiri bakuboriwa kwendekia bunango twara bare omus mamo ase enchiri bakorande omuriketo dipo nasanya namanke enchireyemo yokorenda obo Kristo na kurandia enchiri ewenerete gati yabarandia kurase county ya Kisii nigo bakora omusangirerekano bwokoana na amaigerio ye Biblia enchenu itukoria rero nigo twabwate amorokererio na barure egeka kurwa Eldoret ayago kwana iguru yo ogosimeka ekanisa enya asaya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mafundisho ambayo tumekuwa tukipata hapa kwa siku 3 ambazo zimepita. Tumebarikiwa sana, tumefundishwa kuhusu kupanda kanisa, na wakati ambapo tunatoka tukiwa na ufahamu mkubwa. Chinga kecho nigo banyara gusanga ekirenge kenene kibabwate yokonyora amaigerio yekene yokwegena. Lengo kuu la mafunzo haya ni kuenenda katika misingi ya mafundisho ya imani ambayo yaliachwa na mitume na pia kumweneza Yesu Kristo kupitia kutekeleza lile ambalo linaitwa the Great Commission, kuenenda na kutekeleza yale ambayo Kristo alisema kwamba habari njema ienezwe kwa wote. Gati ya begenwa au babeire asomusangirekano ywe nigo bakoerera ensemo yokubasira asokwegena kwabo. Egeriaya igoro yoko ogochake kanisa asokwegena na asiringana rya Nyasaye no gosemeria asubugimo bwa kare na kare ngokora egere mbike kanisa nande nkonye mioyo menge gocha asuburuti bwa kare na kare. Siku ya leo imekuwa siku ambayo tumehitimu kwa sababu ya mafunzo ya kibiblia na jinsi ya kupanda kanisa. Nashukuru Mungu kwa sababu kibinafsi mimi nimefaulu, nimejua njia ya kupanda kanisa, na nashukuru Mungu kwa kutuwezesha na walimu wetu ambao wametusaidia kutuelekeza. Gusangana Reverend Joseph Ondieki nigateba Nyasaye wenete kusasimwa noyomo. Imani yetu tumeiweka katika Kristo Yesu ambaye alikufa akafufuka ni kwa ajili yetu. Kwa hivyo sisi sote tunaamini na tunaendeleza yale mafundisho ya Yesu Kristo na kumwamini na kuokoka kutoka katika dhambi na kuamini pia katika uzima wa milele, kwamba baada ya haya maisha tunatumaini kwa uzima wa milele kwa wale ambao wanampokea na kumwamini Kristo. Chinga kecho nigo baboririe abarandia gutwara umusimamo na gusasima Nyasaye wekene. Himizo langu kwa wachungaji ni ya kwamba wapitie katika hii masomo kwa sababu inafundisha Biblia kamili na kufundisha mafundisho kulingana na Biblia. So tunaomba ya kwamba wapate nafasi ya kuhudhuria hizi mafundisho ili kila mmoja apate mafundisho kamili kulingana na Biblia. Tunaomba ya kwamba wahubiri injili safi, injili yenye aina kitu imewekwa ndani, mbali kufuata Biblia kamili vile inatakiwa. Yinko ripoti ya Ndizi TV kuruase kanisa ya Kisii Pentecostal Church kutoka Amayia County ya Kisii elietaliane dipon asanya. Miyamano muriketo dipo nasanya se orobot yorurikiranu mwancho muriri wikiragaiga tetraenda sensemo ya kabiri studio elio toiwe nara ya twarigana na Captain 001 asensemo ye Chigosori.
Bea mono mwancho morieri kwa enda gotengere tasani kia Ndizi TV mwana kuruen semo ya studio Everline Osero atebria mangari atekire ko Chinsa mwana rengete amangana ya matemwa kurenda sebonige tia kwariga divena samangana Amayia ye chigo sori buna butambe chelera ende mo Steven captain 001 tocha kamangana Amayia ye chigo sori ko Chinsa chia jogo kwa team ya Kisii United aba gosori nse miaka 15 n'etatu bagendete na maigeria mwana senga kie yerusa abwaso moro kyo monene ali mstaff anyade ko bagakorera buna gati yakerkerete kerenga kyogo chaka maigeria yo asaba gosoria bake na ko ena kibuna abamura na abasaibara eruse yentambe yechискuru banyore gentukira bekamo na kuendelea byagwa byabo hapo bana you're watching lazima udemand big step forward support wewe Kwa majina naitwa coach Ali Mustafa. Mimi ni coach wa timu ya Kisii United. Agenda yetu kuu ni kuhakikisha kwamba tunakuza talanta kuanzia chini hadi kiwango cha juu. Na vile unavyoona hivi sasa niko na watoto zaidi ya 100 katika akademi yangu na naendelea kuwapatia nafasi ama fursa ya wao kuonyesha talanta yao. Kwa maana na hakika hapa ndipo katika Kisii County tunaweza pata talanta ambayo iko ya hali ya juu. Huu msimu wa holiday tumeweka vijana pamoja, kwa maana unajua kuna mambo mengi huku nje. Vijana wanaweza enda kufanya mambo ambayo hayafai kwa jamii, na ndio sababu mimi nimechukua jukumu hili la kuwaweka pamoja, ni kuwaweka busy ili waweze kujiengage na talanta zao, badala wangeenda huko nje maybe waende kuiba vitu za watu na pia kuharibu mambo ambayo hayafai katika jamii. So nimewaweka hapa kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya something positive to the community. Kwa majina naitwa Bonvas Ngare Bungu. Mimi mchezaji wa Kisii United nambari ya 2. Napenda futa sana. Futa unajua inakumake busy kwa vitu zingine. Sasa kama wale vijana wako huko nje miadarati, si wakuje tu tunapiga futa. Futa ni kitu muhimu, inaweza kulipa. Mimi na dream ya kucheza huko kama Shabana hivi, nacheza Chingwe, niko goli huko. Naweza tamani kucheza hata Chingwe na goli. Kisii United Kisii United Kisii United Kisii United tupo pamoja ule. Chinga kie checho niga gwatani korwa team ya Kisii United Junior FC banya kwa bakwera buna nonya bagendete na maigeria abo ngwetera bari mechando au asiba boli ando batu kuganyo kuya na banchi bechi osori gweso kina kwene ke buna etimu yo gwata boro kia bake banya kwa bagusiru mwana mana arengete ebikoroto byo bogosori chi uniform ati ebintu binde biranya kwa bikoba ororo beria chinga kichabo cha maigerio. Changamoto ni nyingi, kwa maana niko peke yangu. Ningeweza kupata usaidizi haswa kwa mambo ya kits, hiyo ambao ni mpira, viatu, hata kama ni second hand. Naweza kushukuru sana nipate bips zingine zaidi, kwa maana hata vile vitu ambavyo niko navyo havitoshi, kwa maana namba ya wachezaji ambao niko nayo ni kubwa kuliko ile vitu ambavyo vichache niko navyo. Kwa hakika kuna wale ambao wamefanya darasa la 8 na hivi sasa tunawapatia fursa ya wao kwamba wanaweza kuungana na wenzao wa kidato cha kwanza. Kwa hivyo tunaweza kuwaunganisha na zile shule ambazo zinapeana scholarship, ili pia mzazi aweze kupata ile nafuu ya huo uzito. Na vile ningeweza kuomba wale makocha ambao wanasimamia miaka 17, 15, 13 waweze kuja huku mashinani, maana hapa ndipo talanta ipo, na wanapokuja mahali kama hapa Kisii unahakika kwamba kina Henry Motego huku ndio wametokea. So huku pia tuna Henry Motego wengine ambao tunaendelea kukuza kutoka hapa chini mashinani. Wazazi na wasii kwamba muachilie watoto waje, maana namba 1 CBC education ya sasa ni CBC, na CBC ni hii michezo ambayo tunafanya. Haswa nashukuru wazazi wa hapa mtaa wa Jogo, kwa maana wamechukua hii fursa kuachilia watoto wao ambao tunafanya nao session kuanzia saa 3 ya asubuhi hadi mwendo wa saa 5:30, na hili ni jambo zuri
vile vile wale ambao wanajaribu kuzuia watoto wao, na wasii kwamba waweze kuwaachilia waweze kuja ili waweze kufanya mazoezi na wenzao, maana hii ni talanta yao na hivi sasa talanta inalipa. Tunaomba government ambayo iko na uhuru, ambayo iko na morali ya kusaidia vijana wetu, watupe support ya mpira, kits za kuchezea. Hata uwanja wetu unaona bado ni mdogo, tunahitaji hata tupande nyasi kiasi. Kwa majina naitwa Steve Osero Kenya. Kwetu ni hapa tu Jogo. Sisi huwa tunatrainia hapa. Sometimes tunakuwa na magame. Kuassociate na watu na kucheza mpira hapa. Inatufanya tunakuwa united, tunacheza vizuri. Na huwa hiyo inatufurahisha, ndio tunasonga mbele pamoja. Hii mazoezi inatusaidia kwa njia mbalimbali, inatusaidia kukuza talanta yetu na pia ni kama Bedwell Mosenga tia bwata ni korwa sense mo ya Nyakoe ward oyubwe sokina gusira chigosori gwetera kubika chi tournament chiabene na so mwako ni gochigosori chechi finali echu chikoreta mo chitimu korwa se ward ya Nyakoe baranyale kwa bakogosori ase Chinsa mo chia Kioge grounds ritukuria Jumapili ase chifanya kwa bachikogosori guna satebire bunagatie kiringa kirikeretere kubika tournament yo mwako yo no kwari kuna wekira mabagabene asa abagosori kworokie biegwa byabo na bali bagani tikarora abagosori abaya kobarora gwetiro murubiro yubwe tournament ya editare nenkuru kubetwel mainamose to haber to kwaregania tournament ase Nyakoe ward timu tuwate ikire kanunda na Kioge na chia kuri fare ko ase finali toko baregani munyara gocha ni Sunday 26 ase gusangiria abana baino ase tocha kwa ebiewa na kubaige kombe actually amor kombe kiga ya konyira abana ko ba gotaba idol because most of them they are just busy and then it will enable them most of them ko bakonya aso ko to another their talents. Ya hiyo ndo nare gusaba se serikali yare wancha etokonye to waive the fees yo register ase mechiaso inde tonyare ko ba free aso go wako mopira because it's kind of expensive oro to kuchiaso mopira kwa nyoranga you have to pay a lot of money for them ko ba allowed go chiaso mopira magaya egosori ya FKF primary gotwaro mutimo komo keigo niyo chigosori cha ko bachikuranira se weekend ya sentunda ya 12 se chitimu au na segeti kya macha ko street koriankyo nige timu ya Posta Rangers au batagaida se ligi ya FKF Premier League wananyale kwa bakwarigania timu ya Shabana FC asekimene kugia entunda ya 12 kati se chitimu Chinsa ya se entunda ya na se timu ya Posta Rangers nigo baratumeke gosori yo kwena kibunankori kibaro bubui obotangani mayo kwenda chigosori stochia etira se Chinsa banya kwa bakwenda makali ase gosori yabo ya bwango yana se baenda makali amune timu ya AFC Leopards korende ase timu ensemo ya timu ya Shabana FC nigo bararenge kwena kibuna mbali kyo bwabo bwa kabere bobwate kaina sentundeye maiga ya entunda yo mweli entunda 12 ase ligi ya FKF Premier League kunyara koba bakonya ikore timu ya Nzoia Sugar chigori bere ase ayemo na gwetera gosori ya Ankyo Shabana FC mbalenge kwenda kibuna abanya kutwara obwibwabo bwa gatatu ase entunde ya FKF Premier League konene gosori ranya koba gekoba enkongo na ye ingenja se timu Chinsa kobe timu ya Posta Rangers wikera boniga maiga ya chigosori 11 nige bwata chi point 22 na mbaga ni komenta libaga lyabo lyabena ase kobe na mbeyemo ase Shabana FC mbaga ni kobe ko moki kuyara koba bakuru chi point kurwesa chi point ko mbwate bono maiga ya chigosori 11 na koranda ko sembeka chi point 13 maiga ya chigosori 12. Ase ligi ya National Super League nige timu ya Gusii FC tukuria Jumapili baratwale ekemeno kia National Super League Chinsa mochia Awendo Green Stadium chinga kibara kogenigwa amona timu ya Mara Sugar Chinsa mochirichia Awendo Stadium erionedi tukuria Jumapili na chigosori au chiroberie weekend ya gati yabo chigosori chia Sekafa under 18 chiro chigosori chikolenta mu abagoswe bwate miaka 13
korwa ase chinse chia East Africa ase omwaka oyo Kenya na bwabarigani chinse mo chia Kisumu na rituko riankyo ndotware gosoria entang'ani ye timu ya Harambee Stars under 18 abwase gatia bagosori barase ekambi ya timu ya Harambee Stars under 18 na mono mogosori Ezekia Dafin Omuri oyo kosaria timu ya Shabana FC no mogosori obusio ndarandake na Harambee Stars era gosori ase entundeye echigosori chia Sekafa Senior Challenge chia omwaka oyo gwechiri bwibere 2023 mwanjo murira kuno toikero mwelia bwa egeikaro gose amang'ana Amayia yechigosori korwaiga ime ya Ndizi TV aza chinse chiga ngomwarigani Everline Osero kunyara kovaga korwa nsemo ya studio A kochege nsemo ya studio B na otebia mange mwana kuruchise mo chiri cha mang'ana Amayia storandake omochingo omonene sana ase account ya Kisii account ya Nyamira imense ya Kenya ase ntunda abire yo mweli ya KCPE 844 timanyanda ke Everline Osero timanyaye 844 urwete usaini elienkoro Eria yorwete no ndwete chendwete 844 na inche no ndwete yalingi okwenda kwasomigu wa kramu kili kwasomigu kili krameti kwalika watikeligu waterigu very good kore twarorera bange babiri bagotogio murubiri 844 batano murubiri omuyore keima andi batabuno yo CBC ni ugokorekania bange nabande batabona kerege ntekegani kegocha mukanukere nango twara chinga kichinko mucho goitabu bataronye 844 kere yachirete karengo kwa 1985 alito tolete ntunde ntangani ya 844 bantu bagakana teringi yakorende abange mbanyancha nakiri abantu abange bakokeregora ya 844 elikora tarenge competition metaronye skuru kwa renge nyamete nimbate mwa Kenya mwakeigo no somete gati ya Bururu Girls kero ali no korona ki rero class kiane aru number 12 na chire number 11 onyana na maiga na kindas kebosi kero no CBC abange bateba ati competition iriega neiri ekuru mwana obekoro mu kono kubeko mwana school kwate bwerembu yawe akorende obuyamba babako chake mapema tukagete abantu mbagenderete kwa adjust aborokiwa na baiga aboroke mbagenderete kwa adjust no murobiriga and tukagerete with time mbabe bako yo itabirana na kuyuanchirana no chigo twaro obuya bwa yasama tukare gochibose una bagenderete koyo bwata madara chiskuru cha private maite kuruhusia iga echinyinge chira ngonango tiemana chire sana ambaga nteva manyi rero irengana arenge means kona rure 350 nereri nanya rya kwa baginko enda na yakonyira no nyaba iboli kumanyu mwana skuru kiora moire kuri ri skuru tene wate means ko yana narore abangi kuruchisa mo chiri cha private oteva no nyes 844 ge kurororo wetera CBC serikali ro na kiera akole tuto na ranking yebororo lete kwa manya skuru gete neri iguru yeye gwetereke nekirende naro yabe komo giyungo konyere non chiskuru sinyinge chibe komoke ko kero metekero tatebe chiskuru chigo compete ekero no moro ke weskuru anene chiskuru echabanyene natagete nakina injona ne county ya Kisii wose constituency ya Nyari bari chache nindete skuru yane ebe the top competition yengo konyere abalimu omwalimu gosabatenende bali beskuru eri basegeta abalimu na baroki babe komokia eriyo kwanyora muna chiskuru sinyinge chiabere chigokoria bia mama tobia nanche ninyare ko baginkwaye ko kengana yandake ya andake encheragete ya ranking usikoge jo mwano tikote buto mwano nare good usinare very good nare below average tonyore bintu byeime biradoro kisenje nonyesa university to maitaro competition ya rengororo ranking ya rengororo kone no maitena ki around yeye nabwate A nabwate B andake na graduate na first class na graduate na second class kwa manyanka yore lakini na mauchiri ngonye nagende to kore kana ngwaro chinoni wizara isemya sama tukama igatwana rekero bakoraria matema yegekero abana buno mwaziri besemeze kilimacho wabete gate omwana mutangani nigabwate max 2428 onangana tebete omwana oyo na kiakoro skuru kiakoro alafu bato at the top 10 student nini pupils bato at the top 10 schools nini the well performed schools lakini bonoroche bintu bya onchoreri era tebete omwaro kibumutangani abwata max yaya abantu bone baganyerete kumanya mwaro kibuki oyo unless abantu barase mitandao nini barigerera TV ese utoko muntu nare kali bono tari otabwati mangana mitandao tari laizi ingoche ya mubera kongo uchikumanya no skuru kibono na boniga abantu mbamanyeti abankemba maiti skuru kietanganite Kenya nkima skuru kietanganite Kenya nkima gose the top 10 nini schools inchiri chiechi
Kama ndo mocha ndogo to ni maitendero jiro nyase Chinsa mochirichia bali bagale guturimba batubekere tama mocha ke buna baralia ndake gutaho kichikuru chirichia serikali ose public schools na chikolete korende bono eko banako ngo koyore e private bata bana gusina misini mbwango baye akere sabu bwango banyora machibu abo umanye skuru gete anyorire minska abo korenga ne skuru ya serikali na tari raisi skuru ya serikali umwalimu omwana naso kina bundles chiaye na credit kiaye kubulia machibu yo ganya serikali na ngende kwerera ndake itukure rekavana ko umanya chiskuru chinge cha serikali na kichire kwenda wikira rero tawa chiskuru buna kyanya vinge skuru buna ya entanda skuru buna ya masocho kari itierio chikokora buya kwenda ndobe tukoresa matukale bose na kyale na karo tu ibirake kuna bali mete twakavire sana chirichi yakolete buya chirichi improve tikude chiskuru njiro cha dropeti na abana mboro bazeketi targets chiabo na abana mboro banyolite inse ya 300 timeti bose nikyokoba ese bali bakolete bone abo se bana sabaro kiwa balene bali abata kolete buyo mento bateguna uyo talioro omwerio agento nkeri naki obuya bono ngeria kya serikali yatebete buna bana mbari gochikoirorera ibawo chikogendera na masoma base secondary yendo ngeri naki no nyekwanyoreta max yari amage kwanyorete nkero no korie buya uisokobeko mokia abwetome na bagokora buya ase antu torra bangi montanyoreta max usini miye moga kogende secondary by the time agokora form 4 kwanyoro monta abwate A abwate B asenge ncho yomo kia kwa rocho muntu ya aweta matemwa kerare gusanyorta max ya magekerare class 8 lakini asenge ncho yomo yoria kabeko mokia by the time akora ma form 4 kwa nyoro itire igoba nomba buso ko moyo babeko mokia asa masomo bari busio nje kingote abanka nje se skuru tenarenge mungaini mono tenarenge moliri mono tinyoreti 400 engaki ya KCPE tinyoreti A engaki ya KCSE tinyoreti first class so university kurende ngobolia hapa ni wapi Ede bya mono gotorigereria korwetra ase Ndizi TV semo ya mangana Amayia injerare kibura yose kwanyere wetera Chinsa mochie chikoso libuna butambe njende mo Steven na sense merie metandao Facebook na wetera Ndizi TV News digital semo ya YouTube Ndizi TV News semo ya website www.ndizitv.net ati manya bali bane kibura twanyama nyire wetera njira yebi manyiriro wetera semo ya kabiri studio na kitoko Petronira Mukeira ose Petra nerene kiachibichanerio gicyabere kigwikera umwanchi murigerera senchira ya bene asense mu imanyiriro nigo twarengenere Joshua utabuna butambe na inchiri tariane Everline Osero gerbo igontebe ko bakirambia mona basaki baito bonsi bali twagwatirana asoko ene kyamangana ya wikira senchira yubikirano chinga kichingia television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya Isato isano nemo ibire Isato isano na Isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Ndizi TV ubwansu bw'Gusii nigo bono ya nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorwa Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori Chinsa mochinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii Omogoko
Omurigiria bu television ya Ndizi TV. Omurubiri Gusii Urban Blaze. Uyugo chirakira lituko rya Jumatatu wika Ijumaa. Guchakira Chinsa isano na Isato. Wika Chinsa ikomi. Na Petra Mukera. Na Miss F. Nigo gukoretera omuyigo munene kigima. Wugukuru mwaka. Na boigo guchinkira ebyegwa by'abateria. Bamatera yabasae. Nawakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. The only 5-star hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza. Shitarikibere cy'umutinyi 12 asoma bogani Ukamen Park. Abateri buna Zaro Classic, Van San, Umunyama, Malika Junior, Adidi Flavor, Smart Killer, Musumari, Najboy Pen Killer, Oro Nyambobe, Gaza City, Okoa City, Teddy Brown, Man V Eriogo, Rapper Steve, Tiger Msanii, Jeff the Puja, na Bandabange, Abubagi Ndrete Kwilikia, Mbaikiere Naroro, na Koreto Mogoko, Guchakira Chinsa isano nisa tuchamugaso, Gwikarigo Robe. Bono ayibuno mwanchi wabateriaba na boigo mwanchi w'umurubiriyo Gusii Urban Blaze twari tariki yowe kiranaroro eliyo yari kubasira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo guswa kisimi asichina mbichi eliyo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishiligi 200 chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze Ekebemberi Bori Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Mwana wanu mwancho muri begeta seni kya Ndizi TV asoko gendera gotengera Ndizi TV na kegeta seni kya chirenkuma na bigo amoroberi obwensa kya omoroberi ochirenkuma asoro gongorwa Gusii amo na Afrika ya mocha kukwaregania kegima ase ense moyende litukolia lera mna twabate bya bwatangani nga ntochiko buna machika keiga enturaleta omogeni aranya gukwanira igoro ya matokea ayo akoretu mwako yiga abana bake CPE bakorete kirasi 8 bona matokeo asokire bona kitwaganiria aratochuteria ngakorwa ase skuru ya yere naki abana bakorete naki emiroberi babegete nanya sense meri ya CBC ekagera bono twakeiro kwa eri amoroberi OKCPE bono twachakire CBC ndorojo kwa na mange igoro ya CBC bo yani KCPE asa matukale motwe igobano mwanchu no kwaligania kigmase enseme yiga etunyale go chakabene ntetenko iraye ma ase yemo to basa usuka kwenye kobwate iboli rinde to magwetera ase namba era ase screen 0792192834 ilonyale go sanga amon 92 na wiga sense moye mtandao so sense media Facebook otojemna Ndizi TV News Digital ilonyale go beka comment yabo nyale go tubori iboli rindora gani komanya igoro yeskuru ya Hurricane yo gotoka se county ya Kisii na wiga sense media ya YouTube tubwate ya ma ase ya mo so gotojona Ndizi TV News ilonyale usanga amon na ntuto basako genda tambe to basako genda ndonsi bono ikaranso ike tumanya na kichi skuru chito chikoleta se county ya Kisii na nana ase skuru eri ya nero ya Hurricane yere ya mase chiku skuru chekote ya ase county ya Kisii tinganga libaga mogani to ase tukoria lero tumweli bakari abene tumanyane tunyale go kwanania tumanye nga ningoto nere ase studio karibu sana mogani karibu sana asante bona tumanye aye ningo ngayokorwa mbuya mono muralia asoko ngari baga ase amaria tankoro kwa Francis Bagaka engineer manager ya Hurricane Academy okay Hurricane Academy Hurricane yenga yeberete na bago tete inga kigoro ya Hurricane nga yeberete county kiere okay Hurricane Academy ne private school a modern private school ego toka ase e ward ya Nyatieko
Kitutu Central Sub-County, Kisii County. Ere kilomita Isato, korwa asomochio Obosongo. Etauni ya itanene ya Obosongo, Kisii County Headquarters. Yes. Okay, asante. Kimu mwancho muligire ndengi tingabano kwa manyire mwagenito asitukore are ngakia kuruku na asa rulega kure skuru ya Hurricane yuere skuru yo Boroso ase county ya Kisii ase Chinsa majili chanya tieko. Nakia amate mwalingi. Nyuma tutaragende samate mwancho muligereria no mutangasaji. Nindate gukoigorero bwagarake igore ya Hurricane Academy. Ngo ikaturiga abu anente torachutire na kimwa mbuyare nge yase igoro. Mbiyamo no muralia. Amatema yo mwaka oyo ndatebe from the onset kuna chagete ko administered na watu warochenga serikali na waya wate mipangilio mia yoko hakikishanga amatema ya kara yo mwanlio ye system ya 844 ngowale properly administered na ande ngochiare ko soka buya elinda abana banyare ko bakora buya kekora isikolire no irregularity cases they were very minimal compared to other years. So coming back to our school, we were fully prepared. We had a good support from all stakeholders in the Ministry of Education, the Ministry of Internal Security, and everybody who was involved is amangana ya matemu. Igwaso bwenge mbuyarenge. Matemu mbuyarenge. Okay, asante kimabono twerere asobo ime igoro ya Hurricane. Eskuru yenere watebe eyo Boroso ya academy ere aso mochunya twerere bona asobo ime bono. Biamono muralia naenda ase libaga. Eskuru ya Hurricane Academy. Kuna nabata ine eskuru yo Boroso. Ere trate eskuru yo monyene private school. Yes. Echo Boroso nchiri che primary to secondary. Ine yo Boroso. Okay, ese skuru ya ito ya Hurricane ndobwate chi level bune ko bwatia ndobwate level ya preschool abande bako iruka kindergarten tukatwara primary section tukatwara lower primary na upper primary ase tobwate ko grade 1 mpaka grade 6 then tukamatwara junior secondary eyo omwaka oyo gatobwate grade 7 no mwaka onde tujigotwara grade 8 kulingana ne system ya CPC kuna kogenda naende omwaka oyo igetwabwate only a day school whereby twabwate abana bari go commute koruka na abande twakobareta ne chigari goje school school yetu na bebwata a coverage ya nene actually Kisii County at large, coverage ito na be a compressed constituency karibu inye. Esto kurusia abana by JS school ya ito ya Hurricane. Buna toka ndatunya ko kina tokaranga abayiboli bande batwarire okogania nga no Hurricane kera tambe na abaroje nga kangona babana baba basoma SS school ya Hurricane. Tukatware kerenge rigyo kobeka boarding facility. Abunta teko tebia omwanchia omorigereria nga goikera boniga twakore kwa gaji dom. Asta ujigo twara boarding facilities kochaka grade 4 mpaka grade 8. Both boys and girls. Na nenko anatorego strengthen our transport services elinde tonyale koleta abana baita sobonge na kobareta asenjereri baranyale koba comfortable by school in time na ande baba dropped as a Chinsa in the right time. Okay. Yes. Asante kikima abono toso asense ya matema ya mwakorete bono maite mwanchu muri nare kugania sana kumanya kimwakorete edinde none ro bwatu kugania wo korento mwana kumanya torere bono na kimwakoreta matema ya aitete esa matema ya aitete school ya ito ngota mangano ya among the best schools bari ba korete wi esa matema ya aitete as candidates to awate we managed to twara abana
bane bagwata marks 400 gochi igoro. Abana balinga bakorete? Abana bakorete abana 19. 19? Yes. Esa abana aba 19, ntwabwate abana bane bagwata marks 400. Ntwabwata abana bande bonse bagwata marks 300 na gochi igoro. Yes. Okay, ase skuru ya Hurricane. Enalitanga ni makwate KCP gose mwara akorire. Okay, skuru ya Hurricane is under this management enere yangenga kete ndanga ni gakora KCP. Okay. Yes. Okay, na asense area ya CBC. Wate bo mwana mtangania wata maxiaringa? 411. 11. No mwerio? Mwerio wate 339. 339. Yes. Wija kikima. Na ana sense area ya CBC. Ina kiaro mwero bereti. Nere tanga ni gosena ya CBC mwakorete mwakori ita na receipts ya chaire mwanya kwa CBC. Okay, briefly kobe komo morigereria no mwanche bwe station ya Ndizi TV no mwanche bwa Hurricane. Eskuru yeiga njakabeira ororo lakini yale kugeturi academy. Okay. Togaje tokanye ira kuna Hurricane Academy. Mukachenchiri. Togachenchiri lieta under the new management. Tokanye wara tokayechenji tokayoroka Hurricane Academy. Igonda tenge school has been existing but in a different name. But yes, Hurricane Academy. Ekaro tuachete geturi Academy ya ngomotinyi komi last year. Nduanyorata abana barenga ororo, barenge ba CPC na ba class 8. Ekaro tuira school. Tukaje toka bana bari tuanyorata ororo na bwa batuarite ba class 8. Na ande tukamenta abande ba CPC. Igontu akoreti grade 6 capshare tuakoreti amatemo. Yes. Okay, ase amatema ya wa tweresera nga mukanyora 411 mwana mutangani. Ninki mwakorete paka muga ikira ekerenge kyo na kimero beri kimwabe kimokane kya bana bane bayitire. Okay, egente getangani okobwaterana. Okobwaterana na stakeholders once. Abo bare omoibori number 1. The management of the school, the teaching staff and non-teaching staffs, na wanafunzi, because they are the main stakeholders in this exercise. That is point number 1. Point number 2, wika banange na kubakwanira na kubaoroki umuhimu wa masomo. School ya itogere child friendly school whereby indundori kwambushi bana gosikuba betereria gokora gento etokuba guide professionally to what they are supposed to do. Gento kende giya gatatu omokibwa abarimu. Okay. Abarimu eberuete bari gocha mambia basomia abana preps basomi normal lessons basomi chi weekend mpaka ekabeter tukabeka artificial boarding in order for us to achieve what we achieved. Artificial boarding ene ya abana ba grade 9 bo ba standard 8 bo yes. Mukababekira mukarababeka bakamenya ime tukabera na barabwo tukabaguide mpaka bagaikira where they are now at the moment. Igono mukia mwabigita asabana baiga. Mukitwa begete sabana baiga. Na asense mo ya barimu. Abarimu amobwate na ababatesi. Okay, as per the government policy, into abarimu bonsi pitobwate. Barimu bale trained and bakabare chested in the Teacher Service Commission. Yes. Okay. Bonsi pi koru ECD baka grade 8. Bonsi na besere. Bonsi bina ba trained na registered in the Teacher Service Commission. Yes. Okay, na asense mo ya ayoko akiramote tukoire gusana abana ase skuri ya Hurricane. Oni gomete na mwakorete biya abantu abangi ngotwara bale okugania omoyo gukugani kotenga ninte tumwana na skuri ya Hurricane. Ina kimoko munki moko rigere mwamanya ko iro mwana Hurricane egusekere moko rigere mwana ogocha Hurricane inki moko rigere mwamanya ko mwanchirana akamote da so ase skuri eno. Okay, number 1. Omoibori go deciding about ninda de koiro mwana school frani, in this case Hurricane, igoro robu ya Hurricane. That is number 1. Again take tangani go iketo kenga, it is a parent mindset. Either through good results with the chigaboniga, the services you good from previous
and ngakiakova received in that institution. Umago twale karengeri nga koikangiro mwana one to this school. Number 2. Ekero mwana ashire bono umwebori atware mindset koleto mwana school. Umwana agagocha tuamokoli our own interview. Tuaranga eke wange keiga eleve yigo umwebori yateba. Umwana na fitted cover in this level. Eke tuanyolenga na fitted tuamobeka to that level. Toko yoranga anda kana what some challenges that needs to be addressed. Kosomiwa tuaga idio mwebori accordingly on what should be done as those challenges that we have identified is omwanoyo. Number 2, documents injiroro chiga neirie omwana atakere gotwara ekero akaba admitted in a school. Number 1, ngota katole valid birth certificate yo mwana. Onyo mwana orenge a previous school ngokantole getogwe UPI number amone assessment number. Arawe form nero room ibuli ago ichoria auto details tuamanya the historical background yo mwana auto tuamanya form eri ichoria tuabeke save file tuabeke save file tuamanyanga omwana oyo iga okomwando iga omwana oyo okomwando iga because of the history that we have known about this child. Yes. Okay, igongorigiri murenga ki performance ya yare ingorigiri tore performance ya tuamakoga idio mwebori on what should be done either to improve the performance or to maintain that performance or to make it better than what we have found. Okay, bono tuhashakire gosentu twakore to moroberio yo igabono KCPE asebono yabete ritangane rino nande kabenga na ridio mwerio KCPE gocho korekana na kimwero bereti bono goswa ase ensemo ya CBC bono moi omete bono oikamoswa ime bono amagoronsi na kimwero bereti goswa ensemo ya CBC aro omoralia no morigereria divination yoga ya CBC, it is actually competence-based curriculum. Yes. Na ndekero kwa enda CBC into details, okonyoranga mostly it is an individual assessment. Daily corrective, like the other system we want to which go 844, whereby omwana netoka kobwata kose mathematics 20, kokabwata kesongo 8 goes 100. Among the ions be put together, kwamba kwa declared a winner or a portion 1. CPC nebwate binte binge sana. Number 1, ere practical oriented. Number 2, umwana nkurigere wale keriare best at. For instance, onyo mwana kare best at music, umwana oya akawa encouraged the stands chigodi na mangana ya music. Onyo mwana kale best is art and craft and whatever, nera akoba assessed to those areas are best at. Ekero pa ko bono grade 9, ngoi kabare bono ba chigo ko irichi school, whereby chile categorized I think into 3 if not 4 levels. Whereby omwana wana go chigo specialize igenda go chigo somera. Bono into bono as Hurricane to awekire emikakati emia yoko make sure nga omwana go chiale go excel. Areas are best at. Mwanyana mangana ko curricular activities we are really working hard. Muna bono ko chaka January toja koleta apart from koliko mwalimu gosomia class ime ngobe katura abalimu bago train both ball games bago train amangana athletics kabisa amangana music amangana drama amangana age band amangana scouts even Christian nourishment. Evion spinko and terego we factor in coming January bunatoja kuchako mwaka iga. Point number 2, practicals will be our first priority. As we speak, we have a functional lab, science lab for practicals. We have also constructed science lab. We have also constructed a computer lab. Our computer lab is well equipped. Meaning that we are fully prepared to welcome to usher in the new curriculum of CPC. Igo asense moe mete ya practical abana
ba CBC anene no ba kurigireria gose no moroberio yo kurigireria mono abintu bya magoko anene na wate ba science wate nga mwabekire bono enyomberi ya practical ya beire kabisa chiri sources mwabekire we have put twabekire enough resources for every practical area. Number 2, for those facilities here talking and January, we have the water program. For instance, mangana swimming. Swimming you might not topic yagosomiwa. Both levels, I guess CPC. To awekire mikakati whereby ngonyo mwalimu webangire nganga korale kwerende na bwate lesson ya swimming ngokora tole omuroberi na abayibori na management twabwata twabugori abana twabaira esetate facility ere basomiwa bakora practical exercises then they come back to school for normal learning. Essentially, a swimming pool, but we have that plan that in the future we have to have our own swimming pool. Okay, iko resources mobegete. Enough resources. Okay, abuna sense mo ya practical, yes. Na sense mo ya bono theory. Na ande tutarasko cha sense mo ya theory. Mo theory minitinga no nyene bitabu na kimoko na kibira seskuri no ratio yino okore gitabu ekamo cha saba namba na kire. Aya, tutaragenda gabo. Sense mo ya practical bintu biro kunyaba abana ba kuganirwa mono sana. Andake CBC ne bwato bawotenga CBC ne bwato kugane kwaye kwa bene kolengana na 844 ekera CBC bwana ngo tumora none ebintu awonaso abayiburi inaki mubegite miroberio tutebego sena abana batebigwa era practical ya mambo mu science tutete tonyanye ngondi ngaki mubegite asense mejwaro. Okay, intubuna hurricane esengi tomatenga into as management, abana, teaching staff, na abayibori. All of us, we are stakeholders. Isa masomo ya abana. In most cases, a school management provides 3/4 of the practical materials. Okay. Then abayibori are requested to substitute their quota, which is remaining. Okay. Yes. Iko party nene school. Party nene school ekobogori. Okay. Yes. Iko mwancho muriganda ntogenda tukwemanya mono igoro ye skuru ya Harken yo yarenge egati je skuru chicha korete buya kurwase county ya Kisii asa orchabana ba korete buya ase skuru yo abana ba abanyorete amaxi 400 asomutangani abwate 400 na 10 nerimo nabo igobo moyo mu manager watenga igabwate chimisato emerongo eto na kianda igoro chena igo abana babange bachite chiskuru chiri chinene bago chikogenda chiskuru chingi ya kegima kegima kimwa iga santa omwanchu murigenda ko tuma SMS ndake konye ko bwate ribo yokumanya igoro yeskuru ya Harken tuma wetrase namba erase skin 0792192834 irunyale ko bolya riborio riao igoro yeskuru ya Harken eyo gotoka se Chinsa mochiri chanya tieko nabo igo abali bago tubwate agweta sense moyo mtandao asense ya Facebook tonyewe na Ndizi TV News Digital tuma comment yao igoro skuru ya Harken nandake omwanchu murigere konye gutubwate gwetera sense mo ya YouTube boigo na bokobeka comment asogoto mina Ndizi TV News tukusuka motwe skuru ya Harken na kebegete merobiro ekagera ntumete nga bono mwakoreti CBC kepsea na kimobegete merobiro kwane kinga abana bali bakora kepsea ngotigara bale skuru yin. Okay, number 1, nyimo moyo li atara make a decision. Either yo kurusio mwana kuruse school akorete keep share amoire school ende ngorigere liara a lot of factors. Echitu anyare cover ko make sure nga tuachibe in place. Factor number 1 is infrastructure. We have already constructed 2 classes. 2 more classes. Other than the we have constructed 2 more classes for JSS. Number 2, from the statistic, not many schools have a operational lab. So we have put a lab to have a lab, science lab,
twabekire home science lab naende twatemire koria qualified and trained teachers who are going to handle the said cases. Okay. Yes. Okay, na asense mo liboli dinde na ale ukuboli abwatangani asense mo ya theory na ki ji resources ngwa ire asense meri ya practicals ebintu ba wa ikolera na maokaba wono tete asense mo ye kirasi tutebe na ebitabu na kimokuru na kieskuru ya hariki negoro aro. Okay, ebitabu number 1 into us as school ndo bwate our own books for teaching and facilitation, both course books and these other revision books. We usually advise our parents because ndutete wa for dia manganaya umwana akoligeri chiomuwake uchikokole kwene ndate mwana atabigunga igasikete because much of the work ere practical oriented takere umwana ogenda ne textbook yaye as a guideline. Ngochitore tu advice ya Bible baito at least omwana ekero word meet omwana at least omwiboli ya ko omwana oye chi textbook, personal textbooks about from the textbooks that we have. These other materials, these other teaching and learning materials, all of them are being provided by the school. Yes. Igobona kere mwana ali skuru ebitabu mbiro ako mbiro togo tumeka as the school. Totebe mbalenga bale ase tutebe ngaki ase kirasi mbalenga egetabu ekemo abana mbalenga bagotumika. Okay, ese ratio ya itobune school etowate 1:3. But I thank our parents. Our parents babana batowate currently ngobaire ningambu ya mono sana because once we said kero moibori agoro mwana ya textbook, I can confirm here that almost 99% of the parents bought books for their children. And okay. I hope they are going to do the same. Okay, tutebe nga andaki mwanya konyora tutebe ekesinga umwana kwa moiro mwaki ochire oiranire atabwati akotenga yaya nabwati gitabu mwanya konyore incident buniyo. Yes, ndobwate saja cases. Na kimo konya. Though they are very minimal. Such an incident yake tu anyorire nga omwana ochiro otebire nga omwaki nairu nabwate gitabu. We usually advise our teachers ndobwate machines in the office. Dabako gendo rusi otake that book, dabako eito photocopy o mwana ochi gokora that homework. So that omwana etamisi homework. Togende the word advice yomo ibonera koreki aligeri omwana egitabu. Okay. Yes. Asante kikima mwancho muri ngotonere mu mane chukuru asense mo ya Harken primary ose academy ejo gotoka Chinsa mo chiri chanya tieko na nkoenda moto mwancho muri ntete mo bolia ribolio ikoronga ki eskuru yiga gose kuru yaga chagete ndi yaga chagete abana balinge bwate wikaboniga. Okay, eskuru yito ikaboniga etobwata abana 775 775. Yes. Abaiga bono baka bakwate matema. Baka bakwate matema. Both standard 8 na capshare. Yes. Abali murinde barabo. Abali muto wata abali mu 24. Yes. Okay. Asante kima na sense mo bono totebe nga transportation akwakiagera nga asense mayo bosombi mwate babana baino nkuru bale chibunge nye ase orogongo rwa Gusii na kimo gwikira abana abayiga ndobwate chigari chisaine no arende chisaine because yokonyore gari akonda trip Isato lakini at the moment tawatorojenga chisaine konyara koba chiri chigo cover all these areas. Yes. Okay, asante. Kimu mwanchu genda go to my SMS yao elio nyale ko bolia libolio andake oraga ni komonya igoro yeskuru ya Harken eyo gotoka as county ya Kisii Chinsa machiri chanya tieko na alenga ndo chogote ba. Good morning, I'm Samuel Miyungo from Gion Seri
I congratulate Mr. Francis. I know him. He has able and the future Hurricane Academy. He will shine much better. Asante sana Samuel. Asante for your congratulations. Nande teya bantu baitu ba yonseri. Bono tu wate boarding na yonseri kera tambe. Bono we have boarding facilities. Teya bantu bale tabana so bonge, and as you have said, we are going to shine better than this. Okay. Na momanyo nyanchulete nigo ngogo kera abana nigo ngokera abana ngwakira abana imbuya mono Gusii asogokora abuya igabona kwakira abana bonsi buya asogokora buya buya mono momanyi buya mono abana baito Gusii generally mbakorete buya and we are very proud akarato ko nga abana baito Gusii bakoreta matemu buya ndo what cases of irregularity ma de irregularities na chigo sali erieta biyo mwana mata abana baba average ko bwa konyora nga abana matemu abasarekire so momanyi buya mono na ende tiato ngende go support ya abana baito. Okay, Cleo Nyankeza, the hello tuned in. About you guys, Makuri Mogina, watching while listening carefully from Bobo Basi, Nyaruma, na Rose Michemo. This mas Mayaka, Mwalimu, this mas Mayaka, Ngokoro, Ndani, Niko Ndani, asante sana. Dominic Nyabuto, Mwalimu, Dominic Korwa Keumbu, Amasago, base tune in Pakata Mati, asante sana. Walter Rioba, morning, and Saka tune in from Mbakazi, Nairobi. Asante sana, Kimo na boko ngenda gotuma liburi yao linde oranyale gotwara etonya kubwata ko omwalimu oito gosenere mo manager ko ruharikani atonyale gotwiraneria kinga kitogendete gukoko gambera ase ensemo ya hurricane togambere igo tukugwanira igo ameta abana mbuya bakorete amatema yiga na asokurigereje arogongorwa Gusii anto ayiwete chishangwe igoro cyarenge kibiri yatokera Chinsa mo chonsi ase skuru ya hurricane yarenge yemo yechiskuchi cyale kuhiririata igoro lia igoro igo mwancho muri ngo tenga genda gutuma SMS yao atensemo ya die number era 069792192834 na wiga sensemeri ya YouTube and ya Facebook mwancho muri tonyobna Ndizi TV news iri nyale kubwatuka comment yao ntunyale kwenye bwata kubeka ACMBO na igo na kumochere awata good morning watching from Isabania border bwa kire bya kigimanya South asante sana kigima omwancho muri ngo tegenda gutuma comment yawe tunya kwenye bwatuka asembeo tugosika motwe omwanchu ntete muborie na manager asensemo ye chindagira arona kimokoragire umete mwana kibo enchare mwake ta kwigokera asiri oseni nchweka yale kolibona ya kiro muntu omate abana baitu bakuboka mambe baije skuru na ende akero mwana ataigotetia maina ta concentrate igo intubu na hurricane ndobwate 2 meals ndobwate tea break na ndobwate lunch tea break yaito eo complies echae kosero ngoli yobori na ende sometimes abagori mbare baja bate abanga mwana onatari konyiro ngoli but akaraba ikire school in fact they like porridge than even tea. They like porridge better than tea. Or no njenkoranga bone rongori ere buya. It is nutritious and abana abange bayanjete. Na no rio tari konyuka. Na no mwe bwe ndwansi ondigereti aiga. Oiso test yo mwana obone na bakonyiro ngori nyatale konywa. Gwetera hurricane. Then lunch yaito again totally ko abana baito negederi because most of them we barabake to koranga digestive system yabo erinsake toranga tiga to ba indagera eri baranya ko digestive wangu bono we tokonda to ba omochere sometimes omochere ne chingende to omochere ne cabbage ugali nyama ugali mboga and then go back to at least twice a week fruits. Yes.
Okay, iko bone kideri hurricane nkeya. Nimetaba. Abayoni abange nkora abwa bare kideri ke skuru. Ikyagera batenga kiri koi. Ba iko bone hurricane. Oyo tukoira umwana wa school hai hurricane ne bwateri bagali abena na Chinsa mo chindagira orochinga eba gukora abuya nabo igasenda chindagira orochinga babekire meroberio bena yokwene kinga ba koire chindagira chingiya. Mwana tari tabwa tari geteri ikyagera Geriko yuya babateo. Batangira ko yuya nando yetu babo bagotenga bana babo bakobwa nga digestion yabo abera abe tebengia ase bono chindagire chiwatebera ngori endo inkira lituko kwena nerungori. Okay, Wasende mo tenga leo tikato bae chai na ona te baigo. Le na to tenga le tikato bae chai, le to bae ngori. Le to bae chai, le to bae ngori. Yes. Okay, ekere mwanyo re bono tukuri ngori na karuta kari konyu chai. Ngori. Ito ko mo chai. Okay. Igo mwanchu na mwana ona ro gwechorera. Na abandi na te baba be kwerende, bana mbara konyora either babwate problem, babwate complications. We do in choir kuri sa baibuli tuamanye gento kiri omwana atatageti mara konyora batatageti nyama mara konyora bwate problem ekaro balire chingende mara konyora bwate problem ekaro balire eskuma nande mbare karo tu abaire cabbage na barabo konyora nganda yake bakoanda banyanga etokoreta varieties of vegetable erinde omwana oli obwate special diet to amo that special diet but the locally available diet. Yes. Okay, na bono mente bono tuachire ntira yekerero ase chiskuru chiskuru no nyatali skuru choka asange bono ense asero chibono nebintu byekerero digital bagotenga digital na kiskuru ya harikene yebegete kwene kinga abaruko baba bachire digital. Okay, at first I can remember one of the interviews to about Eriga to about Migomo. Na tevetenga to advise ria Bible baito. At least patuare gadgets. Kalwanyo re gadgets. Gadgets chiga chito konye okora online teaching. Na nechi umwa can be monitored through online. None kero abana bari rusabuna boniga omwalimu can be teaching abana using the Zoom, using the WhatsApp, using those social media platforms in order for us kubaikera mbachikoba idol. No entra achieve 100%, but I'm very sure whether it's interview yega. Most parents are going to get this information, and through our communication channel in the school, we are going to emphasize so that at least, at least you may gadget, and specifically for the learning of the child, so that we can move to digital world. Number two, in our school, we get Wi-Fi everywhere. No mwalimu akadata kumanya any information. Tarigos training and the cyber korekiango. They just obtain information within the school. Again, the digital world you are talking about, we're not aware of 3 languages of communication in Kenya. That is language English, the Kiswahili, and the sign language. Na into na can interact gumagega. Omwako iga muno chaka etamu ya gata tuna ya chaka. Ntu introduce sign language koru grade 1 mpaka grade 7. I'm proud to announce iyanga abana baito koru grade 1 mpaka grade 7 they can be able to greet you using signs. They can be able to spell their names using signs, and they can be able to communicate basics using the sign language. Yes. Okay. Na sensemo wakwanire gore ya sign language. Twakwanire gore ya digital watenga mo bate chimashini chigo chikobakonya. Nabo igo asensemo yemirimo yende ekagere ya CBC emirimo nere moko tutebe Chinsa foreign languages Chinsa chisiko na kero ase skuru ya harken. Okay. We have that program. Number one,
we have a program whereby next year, we try to introduce French in our school. That is the first language that they go introduce to our school because it is a commonly foreign language taught everywhere that we introduce the French because French that you France okay was spoken very spoken even in some countries in Africa. Actually it is just like English in some parts of Africa and some those countries here were colonized by the French. So we want to embrace that one. Another language that we are intending to introduce is the Chinese language. Because our China are the business partners of Kenya. Now we want to introduce it so that it can be easy for our learners to communicate to these people who have business interest to our country. It is not for them to communicate to those foreigners. Yes. Asante kima. Abo tangani ketwa kwanira igoro ya intake. Nkwa kwananga ki mobwato murubiri gusimo bwate program yo kuira abana 50. Bari batari kwenyara. Na kimogwa identify abana bayigakora se chinke kitari kwenyara. Okay. Before to try at this announcement fully, everybody can concur that we have some cases that we are sponsoring at the moment. Some learners back on the class 8, about a quarter of the learners, they are fully sponsored by the school. The first qualification for us, Omwano e over, Omwano e wiketo ke karuete a vulnerable family. Either ale toto orphan, no ane guardian ya yetari kwenyara, koso mwana okoru a family in a total abject poverty. So to ateviri our parents, to every our staffs, to every local provincial administration, they assist us in identifying these needy cases. Ekarabana wa chire, ngorole no ayabuna equity okora. Kuikatoka ndetokore underground check. Tumanyanga ama enete information ya enaniru igoro yo mwana oyo ne ya maene. Kosino monto retro mwana oyo omobekire erinda chekonyora that scholarship achikopa oriolengete right person konyora scholarship tanyora. So apart from bringing the documents ejigo verifying omwana is coming from a vulnerable family, we must send our team to go and do underground check for us to verify that this child really need this free scholarship. Okay. Yes. Asante kimu manchu morigere nabo oko enekiringa hurricane bwate Amayia kigima kurwa sense media ya masomo gukora bya mbabwate ebintu bya digital mbabwate meroberie yo kobeka boarding nabo igo egento kiyakyogo abantu omoyo neringa ngosira bale abana bali bakurwa se chinka cha entaka chintaka asebono bakwairwa bagusiba kwegoli bakali abene ryo gosoma busa ase eskuru eyo nigondo chinga Ndizi TV sister aska Zakarimo omote Nyabirundu page nasema ongera sana Hurricane Academy, keep it up manager, you are the school so shikilia starring atenga bono bwatirira abo. I want to congratulate abana ba omomura ominto Samuel ondie kimoturi bakora kwa June Nyaboke na Josephat Moturi abo bakora tebuya akorwa Sunlight Academy kebuko nyamache omwalimu omone job onsabwa keep up KCP by Kepsea karibu oinere aska Zakari
awate ko matari kunya ruru PAG bono awate ngabwatirira abu harikene na starring bwatirira abu asante sana materia abo igoni ga congratulate abana bali bakorete buya se esukuru eri ya Sunlight bono bali abana aba amate baye nabo igondo china nere tarigetiria tebanga amachiwa amaya P ani mwakorete buya P. Thank you so much. Okay nabo yako boarding ni class gani okora aliri wateba okora nyosokire ora moirorere nga boarding yeiga ngoru grade omaite bano to chukwana class grade K yeiga mo kare bono gochakera grade K ya boarding. Oh, boarding from egwana gochaka kuru grade 4 mpaka grade 8. Okay, asense moya obono umete bono naye kwate biguna askanga naye starting bwatirira abo nayo omo tangani aseskure na kyo kwena kinga obwa mategati ya abantu babona abalimu amo aye omonyene amo na abana mo na abaiburi ina kyo eri ko umete obwa mate bobobe na ona matokyo tako bamaya na kyo kwena kyo obwa mate bwa abairo buyakegima. Number one, even now we our staffs na abantu bale trained, na abantu bale qualified, na abantu mamate what they are doing. Sometimes you might, as the manager, I'm not the one to do everything work. Without these people, I can't succeed as the manager. So, we katoligi chinjira chionsi choko bwaterana as stakeholders in ensuring that our objectives are achieved. Ngonya kerenga negento ketoroje ngankerigo korubuya we katoligi enjira yoko guide one another so that egente ke koru in the right manner. We do a lot of consultations whereby in our school eto we have the various departments. Bunabono ECD, the department, the ECD, covered by one of the head of that department. To a lower class, that is grade 1 to 3, to a tuaro mundo tenete that department. To a kanyora upper, to a kanyora mundo tenete that department. Since now, JSS, two classes, we are also going to have somebody who is going to be in charge of that department of JSS. And in that order, we have the deputy head teacher, whereby these heads of department, they are directly answerable to the deputy head teacher. Then the deputy head teacher is directly answerable to the school head teacher. Then from there, I follow. Then from there, the director of the school. That is our structure of administration in ensuring that things are going smooth. Nande on the tayo muri ochokokora idiande. In human nature, you can't be perfect. But when you are not perfect, it doesn't mean that you are a failure. The only thing to occur is to occur into as a staff. Once we have identified that there is something needs to be addressed, we address it immediately. We wait one another, and in the to us come to as the staff. Okay, morigire naro kuboria nga na akuruka Naomi kurwa ria twenya akobori nga boarding ne lazima gosegere optional. Okay, the boarding at the moment is optional. Yeah. Okay, inga oteba igonde kwanyore ribu richibu ase ribu ri Naomi oteringa boarding ase skuru ya Hurricane ya seboni ga nigere optional. Mwanchu bali ndo chinga ebiro bigase nego charara na boigo Chinsa bono meten kwantara sense meri yende yebwatoke to bairi bakalia bene konya gotuma agotera kwa ose request yao ase tonyale kwenye bwatoka asense meri ye aibwatoke chinga kitogo korera gaiga asense meiga ya twale kuwa na mangana abira tutasensemo ya masomo igoro ya matemo a KCP. Okay, ngogenda nde asensemo yende asensemo ya kuburi ando chinganere Musa Omare ngaya akuruogembo ta korancho moralia. Okay,
Okay, agote twakwane ke Gusii. Okay, ngote matore sana. Ke Gusii na ngote matore sana. Ili twene kinga bonsi bakwanire eke Gusii. Asense monyo gokorera. Ntete ase myaka 5 kurbono. Ngaji oroche harikeni bono. Mete oiko myaka 5 kurbonire. Okay, amarenga ne bune manager ya Hurricane. Intagete ese myaka 5 kurbono Hurricane to be an international school. A cheap, friendly international school. A water-port international system and a system yetu ya Kenya. Elinde to attract abantu abange nekinyiri yetu gekinde. Omate through interaction na limuranya nona abana abatobwata in Hurricane. Bakaba interacted n'abasongo, bakaba interacted n'abanyarwanda, bakaba interacted n'abatanzania, bakaba interacted n'abaindi, abana abaitu bakaba more exposed. Na ba make more friends. Even nona karba kodire school, no job opportunities. Job opportunities nowadays they are created by friends. Bakonyorango musani mwasomete komo na abwata asata an opportunity elsewhere ko sinense yabo. Umusani yo koraki, musani yo koira okore kwerende kwanyaranga wa expandiri. That is aina marenga ito. Buna Hurricane. Okay, nabo iko ase mobono yogo korera ntete nkubuliri borio rio moerio gosa adia kabere gocho moerio nga inki umwiboria abono ko te barende kwa ujumura ninki kiragiro umwiboria rente mwana Hurricane. Okay. Bune moto ideo tewa Hurricane is the future is here. Actually indeed the future is in Hurricane. Number one, as I have said, Hurricane gave us a qualified staff and with the good experience. No, now we tested it, they can attest this. Number two, we are very friendly to both our learners and our parents. No, I can a problem. Yogo wakane fee. Ngote matere komo tegerera tuwa mwachinga kioli kichibesore olete. We don't ambush our parents. We handle them with a lot of dignity and with a lot of respect. So a kiyoka can qualify us to have parents and learners in Hurricane. Again to kende gia kabere. You are kwa igure chio fabune jigatoko dokoru. Free scholarship. Again to kende gia katato. Our fee is very friendly. Both from transport, compared even schools around. We are the cheapest school and the best. Yes. Okay. Asante kima. Nabo igo oboseme ki okubwatuka kochia ase abaibori amona aboro kiwa bono barasi chinka. Litangani kabisa. Biancha kere abana bari chinka. No tukorere kamereria. Abana bari chinka tigante besa abana bakoreta matemba class 8. Nde ya baibori baito gakimo mo tiga abana baito mo batigera ara. Tema kwagata abana baito na kuba guide. Ese chinjire kiri chingiya elinde chanyorge goika mobere chiskuru kiri bakorangariwe. Number 2 mwebori onde gakito basiko tigo mwana osiko. Anyo mwana orangariwe chi school, make sure mwana ochire school aje we akonya in future. Again to kende ya kawere abana mbaro abakorete form 4. Abana abo maete ekero bakore form 4 ndo batigana barabusiko. Anyo mwana the qualified ko and P1 college, the qualified ko and university ndo bwate TVETs. Ti abana abaito TVET bonige chire mpaka gesona. I think every constituency ne bwate TVET institution. To bwate toira abana abaito TVET, abana bana college ndo baise ko expose ko rigicibese chiabwango pataligo sweat. Tobabeke at least umwana anyore ekos era mokonye in future. Egento kero kima etengeringa omobero ye nabogokwa. Chibesa nabokori gichisire nabokogora amare monanda aoni ware na abana. Lakini oise ko umwana semi ete kuru oromba ko umwana yokorereki bako umwana yorure sobo sibwense. So that is why I talk about we have to invest in our child, not for our child.
Yes. Okay, asante kimo mwancho murigeria onere omumani chukuru ase skuru ya Harken hasebona tutebiria Amayia igoro ye skuru eyo igoro ya amatemo bakorete na kibakorete buya kigima moigwete ne skuru eregati ye skuru chichakorete buya kigima se county ya Kisii nabo igomba bwate omorobero bogosira abana bari bakura se chika chintaka kwenye komaitonde mwana onde ore asenka entaka oso kurase familia rentaka tema goikera amo manager abwe skuru ya Harken erianyare ko bakonya ase omwano yanyora masomo ekagera bwate offer igona bana 50 buka 50 buka igote mango beire gati abali ba 50 tema goikera metina bo okonyora ndake kenyoro kiao no bwate omwana okogani omokonya kintu bwati kwenyara okuru ase familia ntaka ikenda ase Harken bono erindanyare konyora obokonyi asenchirere yabene ko ye Chinsa nebiro tigange mu manager abwatuke enamba eri abara moikere eri semo yokokonya enamba yao ye yeskuru. Okay, asante sana Moralia ase chinga kiechiga ditangani kabisa omorigeria tia mbairani ngambu ya mono esoko ira chinga kicheno asoko totegera na kotorigeri kuruga Ndizi TV na ndi tigangire neri the management in particular Moralia na oyo minto Brighton esoko ngari bageriga oicha gokwana na aba na inji wetera ase TV ya Ndizi TV ase skuru yeto ya Harken ndoga ndete na mangana a interview na admission from Monday mpaka Friday but then on a weekend ekerera toke nga tobwatiri ba within the week ngurunde namba ya nesi migaiga amone ye school esura nyara gotonyora nabo monda gocha immediately agakonye enamba ye school yes migere 0755 331318 ngirore enamba ya Harken Academy ere 07 55 331318 kora ta konyore ni person aboko ngakrese nambe kobwatia 0710 60 9397 0710 60 9397. Okay, asante kikimo mancho murigeria inere namba yeskuru kurase manager kurase skuru ya Harken kwenye goteta bokonyi kura uchase skuru yo aboko mwakira manyara kugamba nere ayemo ase ayemo nganchire ombitolere ngaiga asenseme ya masomo togende asenseme yende je studio tokoirana asenseme ya bwatoke itonyare ko bwatukira abantu boita barigeria chingoma ibere Isato iga manyara kwegokya ase nchira yabene mwe mana soko enda kurigire Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii entoma request yao toko ikasense media tonyari kubwatuka asembeo asenchirere engia kigima tugenda asense mo studio Joshua etunyare kweroberia asense mo ria yebwatuke. Ndizi TV. Omwancho muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira Chinsa chao na kuliriya television yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inye Isato isano nemo ibere Isato isano na Isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV
obwansu bw'omu Gusii.